Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 24 khou riulou da re. Sai tuang episode khou meic guayna thay nchamc nuh khang, lwmmei khou leadership khatni aniu tuang community ta changzaylouna bammei, meic kaguayna khang aniu rui chakhwang swmei Reverend Doctor Rathai Riammei, tau tau Rongmei Baptist Churches Council tuang General Secretary swna bammei ta meic guayna bam khou phungc guanglou e. Kumna sir ta ni mi tuang interaction khou nuhloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Sir tuang pri khatni RBCC tuang lam aniu mbuna thay kahouh mak khou, sir tuang introduction, ram tha family backgrounds katina kha kumna share swlou po. Azanc ruina Rathai Riammei twna kaw e, kumna ai hei namlauna Azuram nam khou ruina 1980 khou kumna puanclou khwan the. Kumna ai ruina puanc chammei twna gaanv charuk nai e, kumna na gaanvmei swna thu arana de. Kumna ai alau si khou ruina tingkum ruh buna khou ruina apu hei thu kumna maek khwan the. Kummei tiki ravchaptatmeipui ruina ati hei alau khou ruina kumna makuat thau khwan e. Kumna makuat guangmei kang khou atuang class 10, 12, BA hei kumna Tamenglong khou ruina luilou the. Hei tang ta theological studies hei ta dat lana, 2006 khou lui guang datmei ganv khou ai Christian ministry khou hei ITS khou tingkum padeih lecturer swlou khwan e. Hei tang ta khou tei 2010 khou ruina 2024 nganv hei Town Baptist Church khou associate pastor swna 14 years kumna talou da re. Kumna 2024 khou ruina taw nganv hei kumna RBCC tuang GS hei kumna tana bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna aniu sir lam buna thaylou da nimei ruina, kanak nga ni ministry khou ni taanc guang a bam the, kum bam sini alau swna bammei ganv ta tabui kumhmei alauna khou ruina kumna Ravguangc taanv taanc ram ni the twna thau ni twmei, tabui tuang turning point khou rui ni hei Ravguangc taanv taanc ni the twmei ta kahouh kan cho twmei ta tina share lou po. Alau si khou ruina kumna apu ring bammei ganv khou khatni apui ruina ra bammei tuang e. Nang ta thu Ravguangc tuang taanv taanc khang puat mak khou ruina kawloumei de twna. Kumna prophecy swmei nunc ramhmei tu thei heikumhmei healing power naimei nunc, heikumhmei nunc ruina salou ti bi za the. Kumna hei tuang pary hei akhou kumna rav katupna raclou the. Kumna ai ni alau khou ruina Rav tuang taanv taanc ni the twmei hei atuang commitment hei kumna nai bam khwan e. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna puipu rui khatni Rav rui chwnmei khou tatloumei paan ruina asa ni aniu tuang kumna council daihmei tuang kapi khatni bam khang the twmei ni lwm the. Sir ruina tabui theological college khou, bui university khou kulou kan tuang twmei lam ta ni katina salou o. Aniu khou college kadai swna Nagaland niw khou ta theological college ta kai hak ke ni, kum za ruina confusion swna bammei bui chumhmei cho twmei ni na kai na ni sir ruina kulou kan ta ni kasak salou o. Chumh the, kumna aniu theology nsammei nunc ha college ha zauchui khang kage nai the. Tau hei kazanc khang na theological college ranv sw bammei mpeyna nai all India khou. Kadai swna north khatni south khou ha. Kumna ai ruina taguangmei twmei thu 2002, 2000 khou tu ruina Secunderabad khou Bharat Bible College ruina si arimei tuang college the, mi khou tu ruina atuang BTh ha kumna talou e. Hei tang ta khou tei Silchar khou atuang MDiv hei kumna 2002 khou guang laalou de re. Hei tang ta Bangalore kai dat lana TBBC twna Tabernacle Baptist Bible College twmei, hei khou ta atuang MTh ha kumna luailou dat tuang the. Hei tang kumna ai ministry gu dat khou 2014 khou Chennai khou ruina PhD ha kumna laalou dat tu tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the sir ruina ni chamlou kanmei tei ni sa chuyna salou the. Mi hei chumhmei history swna nai thu rana bam mik mit ki thau kummei pursue sw nimei khang thu kumna kagena hakmei information the tei ni kumna salou ni e. Theological lun khou sir ruina tat gutlou kan kha tat kumna thanlou nimei ruina theological tat the twna kumna tatmei hei chumna tat rap ma ni kumna study swmei na ramh khe aniu tuang secular sung thu kung the ni spiritually, financially, physically ni kumna bam khang the kumna sir tuang journey khou sir ruina challenges kasa face lou kanmei tei ni kasa kumna share lou po. Theology nsam ganv khou ha challenges ha mpeyna face sw e. Number one khou physical challenges. Kumna atuang theological journey ha North East khou ruina South India kaimei kan khou take two ha mpeyna akhang ha chana mak khe. Kaniw ha khiangmei gayna tu the. Kummei kan khou gastric hei kumna South India khou ruina phungc a pat dat tuang the. Mi ganv khou ta pumc khou mpeyna kabiumei, ryanramei, kumna nawmei ni riu e. Thukna 2001 khou atuang final year ganv khou mpeyna naw ranv hang a nawlou e. Kumna kaikhunc hang ni hei ganv khou tu thu mobile phone ha mak ge, kum kan khou din ni din tang ngam mak twna hapta khat bu thu ryanralou e. Mi ha tabui khou rui guang tuang cho tiki taektw khou ruina pat the twmei ha. Aniu North East mei tuang taektw le South Indian mei tuang ha tina baihmei mei kan khou kumna riu e. Kumna spiritually aniu ha mpeyna theology ta ni the twna tapatmei kan khou, meic lungning camp thau rey khou thu gaysina tapat re twmei kan khou, kummei tiki theological college guang datmei kan khou thu meic ning makmei mpeyna ni kumna spiritually attack swmei nai the. Kumna gay ni sini meic rupmei nunc tei ni blame sw mak khe kummei tiki thu puipu khou ruina kumna free swna tatmei kan khou ha aniu ruina gay khang karam bam sini sinimei ganv ni kumna pat the. Bumaengh khou huayney zihmei Bible college chamna chamna huayney ni makmei, ravgay ku ni makmei. Kazaeng thu Bible college tuang rule hei ni military tuang rule kum the. Compulsory kum, kum ra khou kummei ganv khou zipchung barong nganv ha every Friday ha fasting lou na 3 years kumna lou guangmei ganv khou thu meic khou compulsion, willingness mak khe. Kumna as a set of rule kumna guangmei ganv khou ni spiritually mpeyna struggle sw e. Kumna financially challenges asaekc riumei twmei ha aniu hei sa kanmei kumna ama hei katuang income ha katina the kummei lungc kata chailu khat the kaina ganv nei the ganv padeih ti ha kaganv khatna khou theological chammei ganv khou chailu ni theology ta re, kaina pui khat ni theology ta re. Kumlana kaina pui khat ruina thu nursing hei kumna ta the. Makaikhunc khou kaganv khatna khou katuang katuang study sw ta kaimei ganv khou financially mpeyna struggle sw e. Kaikhunc khou struggle sw e twmei aniu mpeyna thay the. Kummei ganv khou fee swna thu zaeng nei khatni sini clear swlou mak nga heikumhmei tuang struggle thu swlou mak ge. Kummei tiki meic khang syandui khou struggle swmei twmei ha latrik thu ai la ni e. Latrik ha mpeyna laudau ai pa ni e. Kumna nuh pi kam library ha ai piu khang, latrik ha liu khang twmei ha atuang tapmei e. Kummei tiki latrik liu ngam makmei heikumhmei tuang challenges mpeyna nai e. Kazaeng thu kaikhunc thangc ruina extra money ha tiiguat dat khang ha kazaengmei zaeng ruina kumna asei nganvna ai regret chuapna bammei tuang the. Latrik ha liulou gayna palou bam khwan e tu tha ga hak ni tuang e twna heikumhmei tuang challenges asaekc ha kumna riu e. Kumna hei sir tuang answer khou ta follow up question khatna dawlou da ni e, thanlou da ni e. Mi kiu thu single parents ruina makuat thaumei luan khatni sir salou kanmei khou ta ni single parents rui makuat thauloumei ruina bui tuang nang tuang perspective buni, nthang tuang personality buni kumna shape swlou bo twmei ta. Single parent apuina ruina makuat thaumei khou hei atuang panty ni mpeyna shape sw de. Apu maekna gay e sa mak ge kummei tiki manhood tuang role ha mpeyna lau sini kumna exercise sw thau the. Heikum twna kaikhunc khou, atuang kaikhunc khou particularly Tumei ganv saruk the, gaanvmei arana the. Kummei ganv khou ai hei suai nuh mak ge twmei hei. Meic thiak hing, meic khiat thing khatna de twmei atuang lungning khou nai. Hei kum twna atuang panty tu mpeyna save sw e. General Secretary khat swna RBCC khou phungc bammei zaeng ruina RBCC lammei ni mbuna kumna thay ni the. Aniu church ni khatni kabam baih baih twmei zaeng ruina kathuk tei khatni aniu tuang bui zaeng rui mi hei naina bam cho twmei lam tei mbuna sir dang khou ruina kumna thaylou cham khang twmei tuang machunmei ni naina guang tuang the. Mi khou hei reymei swna aniu ruina Rongmei Naga Baptist Association ni RNBA twna kumna thaylouna bammei khou ta rui bui zaeng khou ruina RBCC twna meic guayna rui thay gay silou bam tuang na ni RNBA tia. Kumna bui zaeng khou ruina kalailou kan tuang cho, kumna aniu tuang vision, mission kummei ni kasa kumna share swlou po. 1986 khou ruina RNBA twmei ha nai thau the twna kumna aniu history khou palou the. Kumna gandai nunc rui ni kumna raclou the. Kumna 1986 khou tw ruina RNBA hei kumna taw guangmei ganv khou hei aniu tuang association model ha tingkum tingsaeng a taw guang tibi zaeng khou ruina challenges kathan mpeyna riu tuang. Kumna aniu tuang number of churches maansei hei kaguay hei expand sw bam sw patmei ganv khou hei aniu model kathan hei ni kage nai twbi zaeng khou ruina 2014 khou tw rui thau lana aniu structure hei tina kalai ra kho twna na gandai nunc, leader nunc khatni thay duhmei nunc ruina aniu study hei kahaw thaumei tuang the. Kum guangmei ganv khou hei new challenges tau hei modern trend khou ha kumna gay patbi zaeng khou ruina structure luan hei tina kalai pham mak ge ta nuh mak khe. Khatni aniu tuang number of churches hei kasing gay patbi zaeng khou ruina aniu tuang structure ha tina reorganize sw mak ta nuh makbi zaeng khou ruina ma kathan hei kum patmei tuang the. Kumna mi tuang RNBA khou ruina RBCC pat danmei tuang visions hei thu tabui cho tiki aniu mi tuang churches hei chumei Assam khou nai the, Manipur khou nai the, khatni Manipur tuang districts kaguayna khou hei aniu tuang church hei kumna nai e. Heikummei nunc guay ni ti hei aniu ruina closer working relationship hei kage nai the. Heikummei ganv khou ha office akhatna khou ruina hei nunc guay na ti ha kahi tang ngam makbi zaeng khou ruina zone ha aniu kasiam patmei tuang the. Zone ruina kumna taanv tang kandiu tho twmei hei mi tuang structure ha aniu tuang vision thukmei the. Kumna aniu tuang RBCC tuang scope swna thu aniu tuang ministry hei tina expand sw pat khang. Kazaeng thu RBCC khou hei ta affiliate sw nimei ha tingkum pum kumna nai guangna bammei tuang the. Kumna number of churches hei every year kumna increase swna bam e. Hei ha aniu tuang kage naimei tuang RNBA khou ruina RBCC patmei tuang nthuk kiu mi hei the. Kumna asei RBCC ruina taanv bammei twmei ha aniu phuamling tuang bumaengh luan khou ha dai thau khang ha mpeyna emphasize sw khang kage nai the. Kumna lana Rongmei tuang phuamling guay ti hei ni zay kariu chuyna zay kariulou khang kage nai. Kummei tu thei aniu tuang kandih khou hei tasia chari patmei ganv khou natural calamity kummei patmei ganv khou hei church akhatna ruina, nam akhatna ruina karana ding ngam makbi zaeng khou ruina aniu tuang phuam hei tidai pat lana tina kariu khang kage naimei the. Heina ramh mak ge aniu RBCC ruina taanv bammei tuang taanv hei ordination, pre-ordination, CCO twmei hei aniu pastor nunc khang minister tuang title ha kumna tina bammei tuang e. Mi ha tabui zaeng khou cho tiki church akhatna ruina lou nuh makmei tuang puat bang e. RBCC ruina as a phuamdaihmei khat sw lana mi ha taanv pat bammei tuang taanv asaekc bang the. Mpeyna kha thuanc ku the sir na ni salou kan the mi khou e, tau aniu tuang vision, mission pang a RBCC khou ruina kalai ta tw ni kum RNBA dau ta ruina naimei tuang mission ta kumna ta kai bam tuang twmei ni kasa. RNBA khou ni mi tuang aniu tuang visions hei kaguay thu naina bammei tuang de. Kummei tiki mi tuang khou ruina sa bammei kumna aniu tuang number of churches expand sw patmei theilayna zone ha tina aniu kasiamh patmei thei layna, aniu tuang taanc gut bammei tuang taanv luan hei thu tina expand sw pat the. Kahu nungc tuang khang sw, tau thu tidai patna taanna bammei tuang the. Kummei tha, mathangmei swna tau hei sir ruina ni aniu phuam dai kage namei tau local church kara karana rui taanv ngam makmei taanv tei taanv khang ni twna ni kumna salou kan the. Mi daru khou, tau hei aniu kummei ki katuang church katuang nam nam tuang ho bai ngam thena ni kummei zaeng rui, aniu katuang katuang local church, autonomy of local church ta kaniw tuang functioning ram ge ta bai pang ho kaniw khang independence na tiilou bam tu ni kumna rules regulation guay ta hei kum ni he twna tikai bam tu ni twna ni kasa salou. Aniu hei RBCC hei, we did not interfere ni. Local church tuang autonomy ti hei, ramei tu thei ministry ti hei interfere sw mak ge. Kaniw khang 100% local autonomy hei kumna nai de. Kumna hei luan ni chamna chammei khang hei ki, aniu tau RNBA khou ruina RBCC padana sir rui salou kanmei tei kumna, sir General Secretary na twm tuang ram khe ki aniu tuang structure ta General Secretary khatna the, mei ki John Gaisi kumna khai palou thena ni. Kumna khatna ruina ho hei guayna ta zauc kaina bam tuang hina. Kummei khou e aniu ho Baptist hei ki Catholic mei kaniw tuang system le ni chammei e twna ni kasa kasa guang bammei naimei luan khou ta, nangniw tuang opinion twna ho kum bo ta ni. Kaniw ni Pope khatna ruina, u twn bammei ruina kumna, zauc ning chomei guayna ta ni city country hei zu khou Catholic naimei ta, mi tuang luan khou ta aniu ni hei ta chammei na bam tu ni kumna, aniu tuang ho bai lai lai ni twm tak tina salou. Aniu Baptist mei tuang distinctive khou zauc te tha, mi tuang RBCC hei ni Baptist churches ruina kasiamh thaumei tuang phuam the. Heikumna aniu heikumhmei tuang form of government hei thu, Catholic mei le bai tap tap the. Kumna aniu ha, RBCC ha local church tuang, it is never the head of the local churches ni. Kumna, kummei tiki aniu ruina sw bammei thu covenantal head de. Mi ki thu church kaguayna tuang affiliated churches ruina kasiamh thauloumei phuam e. Kumna mi khou RBCC tuang head akhat swna dungc bam sini na thu, only for 5 years term tiilou lana kasiamhlou bammei tuang de. Kumna Catholic mei nunc ruina thu, kaniw thu administrative head ha kumna nai kan the. Kummei tiki aniu thu local autonomy the, pastor ruina local church tuang head de. Mpeyna kha thunc ku e, sir ruina ni kumna confusion swmei khatni sensitive swmei twna khang e ni kumna lam ni sa than thek theng saloumei khang ta. Kumna mathangmei swna aniu tuang council bang khou e churches swna gay the twna kumna sa bam khou e churches azuh daw thu taw taw swna affiliate swlou bam bo twmei ni sa. Asei nganvmei lungc khou 214 churches. Gay thu gay si the ni. Mi hei kabam ni bai bai khang hei na Manipur na Assam ni. Manipur le Assam. State kanei tuang swna ni gay hak nga ni naina bam the. Kumna sir ruina ni taw, pastor katuang katuang pastor ruina na katuang church ruina ni kumna zaucna bam de twna ni sa mei kummei tiki aniu RBCC khou ni taw, theological students hei ni azuh daw ta bam bo twm tuang data kummei ni nai ni kum bo. Aniu theological students hei data hei collection sw bam e. Kummei tiki taw nganvmei lungc khou actual number ta thu aniu thay ngam mak ge. Roughly 400 plus nai khwan e twmei hei. Aniu ruina chakloumei the. Kummei tha, taw current swna tatna bammei ni. Kumna nga chamlou tang kanmei nunc le. Chamna bammei. Chamna bammei. Kummei tha raw si he twna ni. Percentage mpeyna kha raw the. Kumna kha thalou da nimei ruina aniu tuang, taw aniu tuang students nunc ruina taw leaders ni sw da ni na kum zaeng ruina theological chamna bammei nunc khang aniu tuang RBCC khou ruina ni scholarship schemes kummei ram ge tha kummei tuang nai ni kum bo. Aniu khou scholarship hei kumna kahu nungc tina bam khwan e. Kumna asei hei ni women department ruina tumei nunc khang special swna kumna scholarship hei tii bam e. Kumna general tuang swna ni kumna tiina bam de. Kummei tiki asei kum ha aniu mi tuang criteria khatni budget tuang clarification asei ha work out swlou mak bi zaeng ruina tau mathakna bam e. Tau students tuang kalang ta kalang khat the. Mi khou e, tau mission hei ni aniu gayna ni kabam baih baih tu ni ni aniu tuang tau Assam na Manipur na ramei gayna RBCC tuang mission even outside aniu tuang country tu ni kumna naina bam e. Mi luan khou e mission swna thu RBCC bang khou data nai twmei the twna azu daw mei tat kaina bam bo RBCC twm ke aniu tuang council rui si twna ni kum gay tha RBCC bang khou bammei churches nunc tuang ni nai tu ni. Mission and evangelism tuang data ha mpeyna sensitive swmei e India khou swna. Aniu thay the, mpeyna persecution ha Christian mei nunc ta ready the gayna sw bammei ha. Hei zaeng ruina aniu mpeyna sensitive sw sw e. Kummei tiki tau nganvmei lungc khou missionaries, evangelist mi kaguay ha aniu sai tu tha roughly 600 plus thu tau in India ni, in abroad hei ha kumna tana bammei tuang e. Aniu tuang mission ha hei tuang hei nunc ta kum convert lou khang tu ni ramh gay tha kummei tuang target tang khang twna hei target ta tang e thalui ra bam tu ni kumna long term mission swna gaymei ta kai bam tuang twmei kum mission hei thu Jisu guang maksan taanc bam nimei tuang lifelong mission sw puni the. Kummei tiki aniu tuang goal akhatna thu nai. Mi ha Golden Jubilee tuang goal twna aniu sa the. Golden Jubilee goal twna 2036 khou guang puni the RBCC tuang Golden Jubilee ha. Mi lungc khou at least minimum khou 1000 missionaries and evangelists ha aniu makuat khang twmei ha kumna taguana bam e. Tau 600 something aniu tau samei ta ho churches guayna tuang hei ni aniu tuang council rui direct diu pamei ramhmei aniu tuang council bang khou bammei churches guayna tuang churches tuang asaekc kariumei the mi ha. Kaguayna thu churches guay tuang ni lou mak ge. Aniu khou guang lana centralize swna aniu tuang evangelist khang payment thu, salary thu, support thu local church swna ti e. Kummei tiki kaniw ruina zauh mak laki through RBCC twna makuat bammei pang ta sa bam tuang e. Heikum makmei churches mpeyna nai de, kaniw rana evangelist, missionaries makuat bammei mpeyna nai de. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna hei mission lang ba thanlou ta nimei khatna tau aniu tuang mission na non-believers pang tana target sw bam tu ni kumna aniu tau churches Christian swna bam ni mak guay rui than bam tuang hei ni lukewarm Christian ramh ge tha backslide swna bam azu ni nai na hei nunc ta ni target sw bam tu ni kumna non-believers tana tu ni tau mission hei aniu khou ni chumna tau kaniw tuang salvation lam ramh mas ni lungsina bammei aniu khou ni na gay e ni khalouna bam nuhmei bui ta main focus swmei bo ni tuang council rui. Aniu equal importance a ti the within and without. Kabaeng thang non-Christians nunc guay tei ni maximum evangelist ramei tu tha missionaries aniu ngammei lungc khou kumna tidai pa khang, tigay pa khang, tina multiply sw khang, mei hei thu aniu tuang importance khou kumna lou bam de. At the same time, aniu tuang local church within khou ne, tau church ryanrana bammei hei nunc guay ni ti hei zay thau nuh khang, church construction khang, pastor tuang salary tingkhalou khang, hei na ramh mak nga family nunc ryanramaimei nunc khang tina zay thau nuh khang, heikumhmei ha aniu equal importance hei kumna ti the. Ga ha ke mi hei ni share louna. Mathangmei questions na thanlou da nimei ra sai nai tuang Q&A kummei sir smart lang twna mi ki thanlou da nimei na sir na ni tau introduction kata kasak salou kan e, college khou ni kumna lecturer swlou e, pastoral ministry khou ni bamlou e, kum tang aniu general secretary swna bam dat the na ni. Mi khou hei aniu tuang tau aniu tuang council khou ni zone hei zumei ni naina bam the, mi khou qualified swmei ruina aniu tuang post ni vacant na the la ra bam tw ni kumna aniu tuang council khou leader phung dat ni he tw tha kaniw khang ni buithiak khou aniu ruina bui sana prepare swlou bam bo twmei aniu tuang upcoming leaders ram ge thei younger generation tuang leaders nunc ta buithiak khou machuanglou bam bo twmei. Aniu current staff tau phungna bammei nunc guay hei zauc tu tha below 50 years rana the. Young generation tu khou ni, young leadership twna sa khou. Kumna aniu ni groom sw bam tuang the. Kahu nungc phungclou rey kanmei leader nunc guay ni mei ti the. Thau da nimei tuang upcoming generation ti hei kaniw hei mpeyna groom swlou the. Swloumei paan khou ruina asei phungc bammei tuang team hei ni young leadership pang the. Kumna aniu ni kumna groom sw bammei tuang e. Kumna aniu tuang kahu nungc leadership nunc ruina taloumei tuang thiak tei kumna asei hei ni aniu ni kumna follow up hei tawang bammei tuang e. Aniu ni tau 40 plus mi tuang zaeng khou bam bammei nunc guay hei ni 50, 60, 70 khou bu e tei tha kumna leader khat gaymei kasiamh pat khang twmei hei kumna aniu kasiamh bammei tuang the, focus tu mpeyna nai the. Gay ha ge mi hei. Kummei tha sir ruina ta younger generation ta tha aniu allow mei damei ni 20 to 30, 30 to 35 lung khou bammei pang ta sa la khou. Kummei nunc tuang spiritual growth khang na tabui tuang concern nai bo ram ge tha, ta aniu social media khou rui ni tabui khou rui ni aniu ta zay du ta kanmei spiritually ni hei khou tabui tuang concern ram ge tha tabui thiak kummei taanc palou e tha gay ni bo. Kummei mi ha, as a young ni leader khat swna asei aniu tuang generation khou zauc e tu tha, younger generation hei mpeyna, tu kumna sa ka ta, they are up to new thoughts ni, kumna new religious fringe, hei kummei pang ha mpeyna aniu khou ha mi tuang trend khou ha guangna bam the. Kahaw ni kahawmei the lau nunc guay ha. Kumna rey dauh tuang revival tuang khou ta rap mak nga, modern trend tuang way of worship kummei nganvna kumna patmei ganv khou ha mpeyna khou concern nai e, kaniw tuang spiritual life kha. Kazaeng thu tau tuang ganv khou ha aniu cults mpeyna nai e. Aniu kandih India lungc khou na rap mak nga kapaeng hangmei tuang influences mpeyna aniu khou guang the. China khou ra, Korea khou ra, America khou rui na hei kummei tuang ganv khou ha kaniw guayna ti ha kasiamh chuilou khang thu kage nai the twna kumna ning e. Kumna hei kummei tuang influences rui na aniu nac nunc pang ti hei tingkum asaekc hu thang tei ni tina influence sw the. Tamenglong khou ni guang a kahi tang the. Hei kummei ganv khou ha it directly or indirectly local church khang ha friction mpeyna naina problem nai ni se. Hei zaeng khou rui na kaniw guayna ti ha tina twn khou tu tu thu gaymei tuang kaikhunc khou rui na kasiamh khou ni khwan the twna ning e. Kaikhunc khou ha aniu right doctrine ha chamlou khang kage nai e. Church khou dinclou khang kage nai e. Kumna aniu tuang phuamdai khou na kasiamh thaulou khang ni kage nai the twmei how pare. Aniu tuang phuamdai tuang lead swna bammei rui na aniu tuang kummei tuang younger generation nunc khang ni concern nailouna bammei khang ta mpeyna kha thuanc ku e. Mi tuang concern khou tei meic guayna churches nunc kaguay ta ni aware swmei ni kadaw chamei ganv khou ni kummei gaymei ta ni laatow pung e twmei ta ni kumna lwm the. Kumna mathangmei swna taw sir rui na sa kam nga 200 churches taw aniu bang khou naina bam the, kaganv thalayna mbu kuna ni bam ni the. Kummei zaeng rui na hei guayna ta zausinna bammei hei tuang responsibility lana leadership swna bam nimei nunc khang swna tabui tuang quality ta thu nai ram ni di the twna sir tuang experience khou rui kumna thay palou. Aniu ti ha mata khat khang kumna taanc tho twna suanglou bam khou ha, number one, atuang quality ha puan thatmei tiki thu nai bam the. Kummei tiki hei paeng hang ta commitment ha thukmei khat the. Atuang taanv khou ha commitment, atuang commitment ha mak ge ti thu taanv bam sini productive sw lak khe. Kumna na kaneimei khou availability. Kumna Kaganv kathuic hei aniu hei nanglou khang kage nai the. Heina ramh mak ge, visionary sw khang hei ni mpeyna kage nai the. Kazaeng thu challenges a tingkum tingkum khou kumna gay gu the. Aniu khang vision hei mak ge ti thu, hei nunc guay ni ti ha aniu ruina kasiamh ngam khang nin tuang mpeyna nai the. Aniu RBCC a taw taw swna challenges ni mpeyna nai kanmei tuang the. Kabam ni bam bai bai gay ni, katuang katuang kabam theilayna, kaniw tuang tanahmei ni kumna bai bai ngam zaeng rui. Kum bam sini tabui tei greatest chana ni biggest challenge sw bo taw taw swna hei tuang functioning khou. Ruangmei tuang context khou swna sa ti thu leadership ha aniu khang challenges dailengmei akhat the. Taw phungc bammei tuang leader nunc guay ni ti ha taanc chui mak ge twmei tuang la ramh mak ge. Kummei tiki lack of visionary khatni potential leader ha aniu khou mpeyna rau e. Ta local context khou, local church tuang context khou zauc tu tha, pastor ha gaymei ha train ramh mak ge. Kumna na alau ni taw thu guang bam the kummei tiki gandauh tuang kin, training laa chuilou makmei tuang kin khou ruina mpeyna mi ha sw bammei tuang pastor leadership kummei swmei kang khou hei aniu tuang modern trend tuang development ramhmei ti thei technology hei kaguay thu ku. Tiki thu church akhat ti ha tukumhna phungc gay puni na twmei tuang technique heikumhmei ti thu mpeyna han kei dat twmei kang khou balance sw makmei tuang mpeyna nai mi ha leadership tuang crisis akhat. Kaneimei ruina unity. Ruangmei khou ha mi ha biggest issue the. Nam tuang issue ha nai tu thu church e affect sw the. Church a bak tu ni, bak mak tu ni, kum sini problem ha kumna nai the. Mi khou ha aniu local church ti ha mpeyna tii kabiu the. Hei zaeng khou ruina leadership, potential leadership khatni unity ha aniu khang kage thuk liangmei e tau hei. Okay, mpeyna kha thun ku e. Sir tuang challenges khou ta first point katak tin kha ni tawlou da ni e ta leadership lam khou ta. Tau pastors ki thu kai nganv ku nganv train swmei ni kumna gay si dina bam the. Kummei ki church hei thu pastors na rui phungc nuh mak khe. Kumlana alau nunc hei thuk liangmei de he, aniu tuang upcoming leaders, pillars nunc hei na sa tiki kadai swna aniu local church khou Sunday school, youth hei pang department pang tuang staff pang ni, leaders pang ho train ramh mak khe na kumna gaymei thu nai naimei ni sungloumei azu ni nai the. Mi khou guang nimei khang bui thiak sw e tu thei mi hei gay ni bo. Tau katuang katuang church ning ni the, twm ni nai karuh ta ni phet la kan the, kum bam sini thu bui thiak kummei swlou e tu thei mi khou katina kha sini gaymaimei thiak khou pat nuh ni bo, leadership gaymaimei nai nuh ni bo. Aniu leadership hei thu kasiamh khang kage nai the. Mi ha leadership kasiamhmei twmei ha mature sw khou ruina aniu kasiamh ni de twmei tuang, aniu tuang concept khou nai. Kummei tiki leadership kasiamh nimei twmei ha alau khou ruina kasiamh ni pi za the. Kaikhunc tuang pari ta primary the, kummei tiki mi ta galou dat laki ta nang tuang question thei layna Sunday school level khou ha aniu leadership ha kasiamhlou khang kage nai the. Kumna mi tuang leadership kasiamh nimei hei leader nunc ta kasiamh rey khang kage nai. Oja nunc ta, Sunday school oja nunc guay ni ti hei intensive Bible teaching, training ha tiilou khang kage nai e. Mi ha local church gayna taanv mak khe. Chumna kha class 12 luai bam the, twm the, youth khou bam the, women khou, men khou bam e ti ta kumna direct appoint swna Sunday school za sw tho twna aniu ha gayna sinsw the. Mi khou hei dinc bammeipu, dinc bammeipui hei Bible tuang, leadership tuang potential sa rau ti pi zaeng khou na alau nunc khang ni katuang input sa nai dat mak tuang. Heikum twna aniu tuang generation ha khat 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 ku sini leadership gaymei hei kasiamh pat ngam mak tuang. Kumna mi hei local church swna leader kasiamhmei hei thukmei tuang role de twna laa thau khang kage nai the. Mpeyna kha thunc ku the sir na ni mi lam share louna. Tau kiu kum kachang kumna aniu tuang leaders pang kummei ni nai the, kapanty na si kasiamh kan di ho twna ni ministry khou lou guloumei kummei ni. Mi hei ni kiu kumna nuina thu, ntha ganv khat panty kasiamh kam ni ga hak e tiki masei hei zumei tuang panty tei affect swmei tei ni. Mei khang ni kummei hei deeply concern swmei khat nai tuang e. Gay the kumna, nai kaisi ni kumna sa kai lak kan the, mi tiki aniu tuang RVCC lam sa dana upcoming leaders lou da nimei ramh ge tu thei, mi tuang phungc ku nimei, kagap churches gay patmei tlayna post ni gay pat bam nuh the ni, mi khou aspiring leaders nunc kaguayna khang ni twna, aniu tuang RVCC khou post kha khou join sw ni tha kadai swna, kawmei ni theological background kum ra guang ni tu thei specific university, college kummei nai tu ni kum nga theological, aniu tuang required criteria ni MTh kummei luai thei nuh he tu ni kum bo university, college ni matters ni. Kahu nungc thu, recognized university twna katuang criteria khat nai bam khwan e. Kummei tiki tau thu every theological students luai patmei pang ti ha welcome sw the. Kumna na, kummei tiki katuang qualification ha, secretaries tuang level ku ni ti thu minimum BA secular khou luai ni ne. Kumna na theological khou rui na BD mi ha kumna louna bam e. Kumna post hei layna criteria ta kumna katina bai the. Kummei tiki hei tu rui na, kumna sa khou ta education tuang qualification pang the. Spiritual tuang qualification ni nai e, mi tuang criteria khou. Mi ha, kala sa kanmei tei kumna spirituality ha number one aniu emphasize the. Number two khou, commitment. Mi ha aniu zauc e, how far I can contribute to RBCC twmei ha aniu tuang question khou kumna guang tuang the. Kumna kathumh khou rui na, determination toward common goal ni. Secretary khat sw lana katuang ningmei baina taanv ta nuh mak tuang. Common goal twmei ha phuam akhat tuang nai e. Mi khou ta taanv nimei tuang lungning chwn determination tei thu thukmei tei hei ha aniu criteria se ha kumna zauc bam tuang e. Okay, thank you e. Kumna mi khou question, sir tuang personal opinion khat thalou nimei question khat nai e. Tau kahu khou sir na ni mention swlou kan e, aniu tuang term mei 5 years e twna sa e ni. Tau e, sir tuang context khou laalou khou, sir pastoral ministry kaniw ho aniu long term de gaymei ni church khou sw kan e tha ho. Na pastoral ministry khou ma kaduan nai hak nga kummei ta aniu rui na appoint swlouna tau gay ranmei position khatni bam the, kummei tiki 5 years timei extend ni sw dana ni bam pung de. Tiki ho, 5 years a kalam khat sa tu ho, sang hakmei tingkummei ki kalam khat sa tu ho, long term goals pang adui hakmei da tuang ni. Kumna aniu common goal khou tan tana bam sini thu leadership khat swmei e, way of doing ta ho bai ngam thina kum zaeng rui na. Sir tuang opinion khat swna ho mi tuang term 5 years naimei gay ni sini kum bo twm ta ni long term progress khang. Okay. Term ha, local church pastors nunc khang thu require swmei bam ni nai puni, sw makmei bam ni nai puni. Kummei tiki aniu phuam dai khang thu mi ha require sw e. Kazaeng thu term ha tii mak ge tu thei, potentials makmei, talent makmei leader khat ti ha exam, through exams rammei tu thei, through search committee khou phungc guanglou lana, lapat da ni tiki thu lapat da nuh ma tu ti thu progress nai la ni tuang. Kumna na term hei tiilou lana, if he or she is continue sw nuhmei tuang potentials nai de tu ta tina continue sw dat twmei tu rui na, phuamdai tuang progress khang tu gay puni twna ai tu kumna de. Gay hei ke kumna. Kumna tha, tau hei typical swmei question ni, negative ni swmei na bam nuh the, kumna sir kaniw ni, phuamdai tuang kapi khat sw bam zaeng rui chu ni chu katup mak bam nuh the. Mi lam khou sa thanlou khang thanlou nimei rui na. Aniu council khat swna naina bammei hei, function, aniu tuang council function sw chui khang rui ni the. Kumna si aniu tuang local churches pang hei lungcsimei churches ni gay de ni nam khou bammei pang. Mi khou aniu tuang allotment hei ni kumna gay sina, heads bai bai na ni kumna naina bammei tuang luan khou hei ni. Meic guayna rui na ni, gay khang de tu bam sini thu, tii ngam makmei ganv khou criticize swmei kasa ni nai tina ni. Mi luan khou bui lat salou ni bo, sa thanlou nimei kummei. Tau hei, Kabangbi heng ta aniu salou kan the. RNBA khou ruina RBCC twna kalai patmei ganv khou, restructure tuang luan guang datmei ganv khou ha, kahu nungc thu only 22 staff nai bam khwan e. Khou tu ruina restructure guang dat khou ha, double up swna tau hei 44 staff hei ku e. Heikumhmei ganv khou hei, allotment tuang ha increment peyna ku the. Mi hei tabui zaeng khou rui tiki kage nai twna ku tuang the. Zone chanei office akhatna run sw bammei khou ruina, zone chanei ha, office chanei ha pat the. Office chanei patmei ganv khou ha, office khat khou hei family kainow patmei kumhmei tuang the. Kaguayna family khat ruina kage naimei tuang puat hei zone akhat khou kage naina. Kahu nungc office khatna khou ruina piu bammei the, office chanei khou nzan patmei ganv khou ha, expenditure ha gay pat the. Maansei staff gay kumei thei layna, heikumhmei ganv khou allotment hei ni ku mak nuh mak khe. Kumna aniu churches nunc guay ha ryanra the twmei thay de tiki thu, thay de, kummei tiki mi hei laganv ni laganv nuh mak tuang, ku mak the ni, tau zone nunc guay ha survive sw ngam lak tuang. Hei zaeng khou ruina increment ku bammei tuang e. Kumlana tau tuang cabinet nunc guay hei under study khou takaina bam e. Allotment reduction policy twna aniu kaphianna bam e. Nuh e tu thei, allotment ha tikumna reduce sw kai khou na twna kaphianna bam e. Mi ha na khat ki thu plan louna, long term plan louna, mi ha siam pat re tu thei success sw puang e twna kumna ning e. Church nunc guay tu ni nkhalou dat puang e mi ganv khou. Okay, peyna khat thun khou the, meic guayna ruina curious swmei, meic guayna ruina thay nina bam ni, hei khang rui si ho general secretary office guang nuh mak khe na ni, mi tuang sir na ni daw thanna kage naimei ta sa than ti thilam ta ni thun khou e. Kumna tau aniu tuang RBCC tuang mission ta ni bam nuh the, any project ta aniu church khou guang ta kalang khat the, mi ki individual khat swna khalou ni e tu thau tabui thiak kumhmei khou rui support lou nuh ni bo twmei ni kum brief khou salou. Asei aniu phuam ti ha, nkhalou nuhmei tuang zaeng ha peyna nai e twna aniu study sw bammei tuang the, khatni rav bammei tuang the. Kumna luckily last year khatni asei kum ha volunteers kanei guanglou e. Free of cost. Kanei khang salary mak ge kumna, kanei mi khou volunteer swna multitask khou kanei taanc bam e. Peon ni sw e, typing tuang kage nai thu ni sw e, salesman kage nai thu ni sw e. Heikumna taanc nuhmei tuang chabuan nunc khang ha peyna nai e. Kumdat lana thowkumhmei lungc nuhmei nunc, kaniw rui nang khalou nimei nunc guay khang thu peyna nai e. Aniu ta secretariat building hei ni zalou ti ta how the. Pana kabaeng hang ding za ti ta ni. Siniang tata trip khan hei sini tiilou puni. Khalou nuhmei tuang zaeng ta peyna nai e. Ami thei office tuang compound ha, kumna churches nunc guay, youth nunc ruina organize sw lana, asei RBCC compound na kasiamhlou khou, fencing swlou khou ni, heikumhmei tuang khalou nuhmei manual tuang nuh e. Kumna lana as a volunteer sw lana staff ramh mak ge kummei tiki kumna talou nuhmei tuang ni peyna nai e. Syan tuang contribution support khang tana aniu zap mak ge kummei tiki maansei tuang support ni peyna kage nai e twmei kumna how e. Peyna khat thun ku e. Mi hei meic guayna rui thayna bam si realize sw makmei khat tat tuang nai kalam ho. Khalou ni thu sindui twna khat ning na ni kumna sir na ni breakdown swna swlou the. Niu chabuan pumtan nunc azuh ni naina bam tuang na mission khou ni kazauh nina ni, mi khou ni opportunity gaymei khang e twmei ta ni kumna raclou ni the. Kumna ra khang thu pri hei ni gay nganvna kumna nai puni the, mi tuang lam hei ni mbuna thay ni naina bam ni the. Mi tiki asei khang swna thu luai kaimei swna sir rui na niu tuang churches nunc khang puni ramh ge thei aniu town khou lungc bam gaymei khang puni bui tuang closing remarks salou ni bo. Aniu tuang local churches khang na ramh nga, Nruangmei kapwm khang ai kumna share swlou ni e. Aniu khou tam thuk liangmei ha unity, nam khou pu dio, church khou pu dio, any organization khou pu dio, individual khat swna bam pu dio ni, chwnchammei ha aniu khang mi ha gat liangmei the. Mi ha, Ruangmei khang ha, potential speyna nai, resources speyna nai. Kummei tiki chwn cham makmei zaeng rui na, aniu tuang common goal ha tang ngam mak nga bam bam e. RBCC tuang context sa the ni, mi hei mei de. Mi guayna ha, karut tw lana, ta ni tu tu tha, Ruangmei ha, Nagamei tuang zat khou, klak lak panuhmei tuang zat akhat de. Ta aniu MBC tuang level kaniw khou zauc tu thei, RBCC ha mansei kai liang bam e. Kummei tiki aniu ha financial tuang tabui tuang guayna khang ha kabang u kaina bam e. Mi hei tabui khou rui cho tiki, kakiangna tuang unity ha guang ngam mak rui na, divisions, factions, hei kaguay nam khou, political khou pu dio, religious tuang khou pu dio, nam tuang khou pu dio, aniu tuang division sei nai bammei rui na, aniu tuang pumtan ha tina, that kaina bammei tuang the. Hei zaeng rui na, chwn chammei tu tha Ruangmei zat hei, mei akhat, mei nunc rui na, thaylou nuhmei tuang zat akhat sw puni twmei hei, mei guayna khou kumna salou nimei tuang the. Mpeyna kha thun ku the, sir rui na ni than kaimei guay ni daw chuyna dawlou the, kumna gaymei khatni gang nuhmei points kaguay ni ni sa chuyna saloumei khang ta ni thun ku the. Kumna sir tuang closing remark kha sa kamei tei kumna aniu khang kalam khat twn sa e tu tha, hei zu nai bam khou nang ai na rui na sw bam tina kaimei gi ne twmei tuang kasak ni nai na ni kummei tiki, meic kaguayna rui chwn cham ma tat gut de tu e tu tha ho daihmei tuang level khatni kumna gaymei khat ta laa taw ni the twmei tuang machutmei tei na na meic guayna gay nimei khang khatni khat khat ta zay thau karimei tuang luan khat ta gut cham khou twna kumna salouna asei tuang thu hei khou rui ngalou the. Next khou rui meic guayna king nsam dalou khou thun ku the. Thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.